Ja jätkame oma arutelusid teemal, kuidas eakana hästi hakkama saada, hästi elada, nii et meie eest on hoolitsetud, et suudame ise enda eest hoolitseda. Meil on terve päev täna konverents teemal kulda ja rock and roll, sest seda eakaks saamist võib tõesti vaadata kui kulda ikka jõudmist ja miks elu ei peaks sel ajal ka olema endiselt rock and roll, nagu tänaste eakamate inimeste nooruses see oli ja see muusika tuli. Aga järgmine teema on meil selline teema, mida ümbritsevad niivõrd paljud eelarvamused tänu meediasse jõudnud juhtumitele, mida on kajastatud väga, väga valjuhäälselt siin ja ka paljud inimeste kogemustel ehk hooldekodud. Milline on Eesti hooldekodude tase? Kas tõepoolest on hooldekodusse sattumine üks hirmuäratav kogemus, ees ootab vaid hädaorg ja lavale tuleb kohe Terje Teder, Koiru hooldekeskuse juhatuse liige ja tal on tõesti väga keerukas ülesanne neid meie peades olevaid stereotüüpsed arvamusi nüüd kummutama hakata, sest raske on uskuda, et Eesti hooldekodud on kõik kuskil seal negatiivsel territooriumil liikuvad asutused, kus vaid püütakse inimestelt raha saada ja hoolitsemine on suhteliselt teise järguline. Aga Terje Teder, palun, teil on nüüd sõna, et seda seisukohta vaidlustada. Ja see pult on ka siin. Ma tänan ja tere kõigile kuulajatele. Olen siis Terje Teder, räägin sihtasutusest Koiru hooldekeskus ja natuke võrdlen siis meie teenuseid sellega, mis mujal maailmas või kõigemides Euroopas pakutakse, nii palju kui minul seda kogemust on. Ja kõigepealt tahaks kohe öelda, et hooldekodud ei ole hädaorg. Kahjuks sattuvad ja meediasse just sellised negatiivselt müüvad asjad, aga valdav enamus on siiski olukord hoopis teissugune ja palju parem. Ja kindlasti ei peaks siis ka see hooldekodu olema nüüd see nii-öelda viimane punkt, kui enam muud üle ei jää. Aga esmalt siis tutvustan natuke sihtasutust Koeru hooldekeskus. Koeru on üks Eesti suuremaid hoolekandeasutusi. Meist suurem on veel Iru ja mõned ettevõtted veel, kellel on mitmes asukohas teenusse kohti. Koeru on saanud eelmisel aastal just 70-aastaseks. Ehk on väga pikaajaline hoolekande kogemus. Ja täna me asume siis hoones, mis on 86. aastal ehitatud spetsiaalselt hooldekoduks. Omalt poolt toob see kaasa selle, et meil on tohutult palju pinda, mida me peame siis järjest efektiivsemalt ka kasutama. Ja 2003 on siis Koeru hooldekodu baasil loodud sihtasutus Koeru hooldekeskus. Tänasel päeval töötab meil 118 töötajat, pakume 5 erinevat teenust, ööpäevaringset üldhooldusteenust, ehk siis eakatele valdavalt ööpäevaringi hooldust 127 teenuse kohal ja nende seas siis oleme spetsialiseerunud teenustele dementsusega inimestele, tegeleme selle teenuse sisu arendamisega, teenuse osutamise keskkonna oleme ümber kohandanud vastavalt sellele, milline võiks olla nende klientide vajadus. Ja neid teenuse kohti on meil 50. Pakume ka erihoolekande teenuseid nii Koerus, kui meil on ka operaatorlepinguga Paides, mündiüksus. Samuti on meil teenused liitpuudega isikutele, igapäevaelu toetamise päeva- ja nädalahoiuteenus ja ka iseseisev statsionaarne õestab siis Eesti Haigekassa. Oleme oma ettevõtte missiooniks võtnud panustada inimeste heaolusse, aidata elada võimalikult aktiivselt, väärikalt ja täisväärtuslikult ning ka võimalikult iseseisvalt saaks kogukonna tegemistes. Omalt poolt tahame olla aktiivseks partneriks ja eestvedajaks hoolekandesektoris ja otsime igapäevaselt uuendusmeelseid lahendusi, jagame oma teadmisi kolleegidega,
korraldame ka koolitusi. Ja loodame jõuda siis välja selleni, et me oleksime Eestis juhtivdementsuse valdkonna hoolekandeteenuste arenduskeskus, oleksime pidevalt uuenevad, pidevalt arenevad ja just nimelt meie elanike vajadustest lähtuvad teenust pakkuv asutus. Ja mis siis eristab ühte sellist väga suurt hooldekodu väiksematest hoolekandeasutustest? Ja põhierinevus on see, et kõik on oma. Meil on endal oma päevakeskus, oma õppeklass, oma majutuskohad praktikantidele ja õppuritele. Meil on oma suur saal ürituste korraldamiseks, kuhu mahub 150 inimest vabalt sisse. Meil on oma söökla ja suur köök, kus toidud valmivad. Meil on kohvik, pesumaja, invatransport, remonditööd ja koristamine toimub oma töötajatega. Ja meil on olemas ka kabel, pakume tavanditeenuseid ja isegi haldame ühte kalmistu osa. Ja ka maja soojus tuleb oma katlamajast. Ehk siis väiksed ja just tänapäeval ehitatud hoonete puhul on ju sageli see, et ikkagi seal pakutakse ainult teenust. Et väga paljusid selliseid lisa või toetavaid teenuseid ostetakse väljast poolt sisse ja nende jaoks nagu ruumi oma majas ei kasutata. Ja kui siin nüüd võrrelda, et kuidas mujal asi toimub, et minul on olnud võimalus käia Helsingis Kundula sotsiaalteenuste keskuses, mis on siis ka väga suur, väga paljusid erinevaid teenuseid pakkuv ja pakub ka siis sellist ööpäevaringset majutust, kuid pakub ka selliseid toetavaid teenuseid. Paremini toime tulevad inimesed saavad seal endale sellise kööktoa ja neil on ainult hädavajaduse korral abi kõrvalt võtta. Et kui meil siis on 24/7 hooldajad abis ja inimesed suurema hooldusvajadusega. Samas näitab see seda, et tegelikult ka mujal ja parema võib-olla või arenenuma sotsiaalteenuste süsteemiga riikides. Täpselt samamoodi on vajadus ka selliste suurte hooldekodude järgi. Ja teiseks võrdluseks toon siia kõrvale dementsuse valdkonnas Hogeveki dementsuse küla Hollandis ja Villa Tabiola Helsingis, mis siis viimane on era hooldekodu dementsusega inimestele. Ja Hogevek on siis see, kes on välja töötanud kontseptsiooni dementsusega inimestele teenuse pakkumiseks, millest lähtuvad väga paljud riigid ja eks meiegi võtame sealt eeskuju. Ja nende puhul on siis küll hooned väiksemad ja noh, võib-olla ka selline kodusem see elukeskkond, kuid tegelikult üldine kliendiarv on samuti päris suur ja saavad inimesed elatud ka suuremates hoonetes. Et ka HGVK alustas väga suure meie asutusega väga sarnasena 25 ja natuke rohkem aastat tagasi ja sealt on välja kasvanud siis uued lahendused, teissugused hooned, teissugune elukeskkond ja teissugune teenuse osutamise põhimõtete kogum. Nii et me lohutame ennast sellega, et ehk meil ei lähe 25 aastat. Me oleme juba praegu päris pikki samme astunud kogu Eestis ja kindlasti ka meie teenuste sisu on väga suures muutumises. Ja võib-olla millised siis on vajadused ja ootused, et tõin siia välja ka riigi rahalise panuse teenuste eest tasumisel, seda just üldhooldusteenuste puhul, et paraku meie perede võimekus ei ole nii suur, et nad suudaksid ise teenuste eest maksta,
ja teenuse osutajad ei saa palgata piisavalt töötajaid. Kõik me oleme kuulnud, kui väikesed on hoolekandes palgad selleks, et töötasusid tõsta sellele tasemele, mida võib-olla need hooldustöötajad vääriksid, on jällegi teistpidi seos ju teenuse hinnaga. Kindlasti on hästi oluline erinevate uute teenuste loomine ja arendamine ja just selliste seotud etapiviisiliste teenuste puhul. On see siis koduhooldusest alates, näiteks 24 tunni koduhooldust meil on väga vähe saada või pakutakse. On see ka eakatele toetatud elamise teenus, päevahoid, lühiajaline hooldus. Ühe teravama probleemina tänu meie spetsialiseerumisele dementsusega inimestele näeme me seda, et tegelikult ju on haigusi, mille puhul haigekassa rahastab teenust kuni elu lõpuni, aga seda ei tehta näiteks Alzheimeri tõbepõdevate ja teiste dementsust põhjustavate haiguste puhul. Ja väga oluline on hooldustöö populariseerimine riiklikul tasandil, et selleks jääb ka hoolekandeasutuste enda võimekus liiga väikseks. Et täna meil ei ole noorte seas populaarne minna õppima hooldajaks. See on väga suur erinevus näiteks Põhjamaadest ja ka teistest riikidest Euroopas. Ja üks selline, võib-olla see on ainult meie spetsiifiline natuke murekoht on see, et väga palju on tegelikult üldhooldusteenusel noori inimesi, kes võiks olla just nende 24 tunni koduhoolduse teenustel ja elada rohkem täisväärtuslikumat elu, kui nad saavad täna seda teha koos eakatega hoolekandeasutuses. Et meie üldhoolduse klientides 17% on tööealised inimesed. Ja kuhu siis see hoolekanne liigub? Et juba tänasel päeval ja üha enam tulevikus on oluline inimene. Ehk tuleviku teenused peavadki olema komponendipõhised, lähtuma sellest, mida konkreetne inimene vajab. Ja mida rohkem me saame sellist disainitud teenust inimesele pakkuda, seda täisväärtuslikumat elu saab ta elada ka hoolekandeasutuses, kui tal on näiteks võimalik külastada raamatukogu, külastada kogukonnas toimuvaid üritusi, osaleda jätkuvalt võib-olla oma kogukonnas olnud eakate seltsingu tegevuses ja ka tema hooldust arvestatakse just seda, mida temal vaja on. Suure hooldekodu esindajana ja vaadates siis ka muid Euroopa kogemusi leian mina, et erinevus rikastab. Ehk oma koht on tulevikus samuti nii suurtel hooldekodudel kui ka väikestel pansionaatidel. Inimestel peabki olema valiku võimalus. Oluline on ka see, et klientuuri toimetulek on erinev ja igaüks peaks saama valida sellise koha, mis temale sobib, sellises asukohas, nagu talle sobib ja nende teenustega, mis talle sobib. Ja kindlasti on hästi oluline see viimane lause, et kvaliteetset teenust saab osutada igasuguses hoones. See betooniunniku suurus ei ole oluline, oluline on sisu. Et analoogse põhimõtte järgi see on toimetanud ka see sama eelmainitud Hogeveki küla Hollandis ja täpselt oleme ka meie sellega nõus. Igasugustes ruumides, loomulikult nad peavad vastama nii-öelda elementaarsetele hoolekandeasutuse nõuetele, aga teenust saab sisukalt osutada igal pool. Ja minu poolt aitäh! Nii, suur tänu! Ja kohe on siin ka küsimus tulnud ja küsimus ikka sellest tulevikust, et mis on need peamised trendid hooldekodude puhul, mida te näete tulevikus, kuhu poole me liigume? Nagu ma siin natuke põgusalt mainisin ka, et kindlasti ongi see sama spetsialiseerumine,
teenuste selline väga-väga üksipulgi lahti võtmine ja pakkumine, et tekiks see valiku võimalus. Et tuleb neid uusi pansionaate, tuleb ka ju suuri uusi hooldekodusid, väga erinevaid. Oluline on see, et kogu see hoolekandesüsteem oleks omavahel seotud, et see inimene ei satuks hooldekodusse siis, kui ta on ootamatult haiglasse sattunud ja enam äkki toime ei tule. Et tegelikult jah, see selline seotus on väga oluline ja kaasatus erinevate asutuste, kohalike omavalitsuste ja hoolekandasutuste meditsiinitöötajate vahel. Kas võib mingisuguse erisuse välja tuua ka riiklike ja erahooldekodude vahel? Kas era tähendab siis seda, et me maksame nagu natuke peale, maksame rohkem ja saame paremat teenust, et riiklik kohe ongi selline madalama kvaliteediga? Sellega ma kindlasti nõus ei ole. Sellepärast, jälle stereotüüp, mis meie peas on. Sellepärast, et minule teadaolevalt, ma küll väga vabandan, kui see nii ei ole, on sihtasutus Koeru hooldekeskus ainukene Eestis olev eakate hoolekandasutus, mis kuulub riigile. On kohalikele omavalitsustele kuuluvaid hooldekodusid ja on siis erasid. Ja tegelikult see, kes on omanik, ei näita kvaliteeti. Kvaliteeti ikkagi näitab see töötajaskond ja need põhimõtted, millest asutus oma töös lähtub. Väga hea. Suur tänu teile. Tere teile selle ettekande eest.